Gözlerinden yaş geliyor. Benim? Yok ya. Ağlıyor o kadar gidiyor ben altında. Kolay gelsin. Ehli aşkın birine, hakkın sevgilisine, Muhammedül Emine, Esselatu ve selam, Muhammedül Emine, Esselatu ve selam, Miraca yükselene, Bedrü Habibine, kalplerin kaşifine, Esselatu ve selam, kalplerin kaşifine, Esselatu ve selam. Esselatu ve selam aleyke hayrul enam Esselatu ve selam aleyke hayrul enam Yüz binlerce Müslüman uğruna olsun kurban Yüz binlerce Müslüman uğruna olsun kurban Ses. İran'dan Medine'ye, nübüvvetle dönene, örtüye bürünene, Esselatu ve selam, örtüye لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلم فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. بیجمار حمد و سنای قلب و جانم ددن بوی خالقی کون و مکان وی به انسان دای زانین با کرم هم خواندن و هم حکمت و علم و قلم أول هم آخر ربي عظيم هم عليم هم كريم هم رحيم مالكي أفلاك وعسمان بحر بر رازقي جملة هيلي روح دمر الأسفياء خاتمها المرسلين وأنبياء مثل بارانا بهار رحمتي بر ببار سرد ربي عزتي هرچه اجزام ملون کوهیه او ده اکسی اکسی بی حباتیه روز و شب هم بحر و بر نحر و نبال تب عشقات لقا من در حیات نعمة آجر نعمتي خوشتر أفا منة آجر منتي مستر أفا قوم إيمان آنيا بربي عزيم المشرف بن بقرآن كريم. عليك هاته دنيا مصطفى لو سد پیروز الصلاة عليك والسلام عليك. Baba zikir kurbanım. Dal kıra zikir kurbanım. Karakuş zikir kurbanım. Şadiye zikir kurbanım. Ümmet, ümmet, ümmet zikir kurbanım. Şeytanın oyunu La ilahe illallah La ilahe illallah Muhammed Resulullah La ilahe illallah Muhammed Habibullah La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Habibullah. Ew şehîd ku roja qiyametê Xwedê Teala bê hesab wî dibi cenneta xwe. Di vî zemanî de em bi sunneta Resûlullah bigirin, bi riya wî bigirin, fedla 100 hew şehîdî ji me re heye. Ayriyeten di hedîsik di de Resûlullah aleyhissalatu vesselam dibê, di wî zemanî de êkê ku li pê riya min were, ewana hevalê min in, ewana birayê min in. Tabi sehabe kiram, sehabe demek, hevalê peyxember demek. Hevalê Resulullah aleyhissalatu vesselam. Duê duî zamanî de êkê ku bi dînê Xweda bigire û li pê riya min were, ewana birayê min in. Yani behsa me kirî ku wê ça em li pê riya Resulullah herin, em li pê sunneta wî herin, Resulullah aleyhissalatu vesselam me bi biratî qebûl kiriye. Em dibin birayê pêxember aleyhissalatu vesselam. Gelo ka vê şerefa mezin dayî kê? Sehabê kîram gotî ya Resulullah qey em ne birayê te ne? Gotî na, hûn hevalê min in. Ad wê dewrê de êkê ku biriya min bigire ewana birayê min in. Ev biratiya hanê li me teva bi xêr be. İnşallah em ê bi riya pêxemberê xwe bigirin, em ê hezkirina wî sadece bi dev tenê ne di qelbê xwe de û di emelê xwe de bidin nîşandan. Yani hezkirina xwe de, razîbûna xwe de di îtaa Muhammed aleyhissalatu vesselam da ye. Wê ça em ji Resulullah hez bikin, di riya wî de herin, roja qiyametê wê Xwedê Teala me derxe cennetê. Ayriyeten Xweda ji pêxemberê xwe re dibêje, Ve ma erselnake illa rehmeten lil alemin. Me te neşandî ancak ve ancak ji alemê re rehmetî tu. Yani ne ji insana re tenê. Alem go tamamê mexluqa dikeve binî. Cin û insan tamamê wî heta kafir jî dikeve binî. Ji wan re jî rehmetê. Sebebê ku ji kafira re rehmetê çi ye? Nayê li kafir kufrê bike. Nayê li zalim zulmê bike. Ji wan re du mane ev ya jî rehmetekî ye. İlahi Habibê te Muhammed aleyhissalatu vesselam gotiye dua ibadet bi xwe ye û dua kakila ibadeta ye. Ji ber vê em destê xwe vedigirin ber dergahê te ya Rabbî. Em dibên ya Rabbî bi hurmeta Habibê te yê Ekrem Muhammed aleyhissalatu vesselam ku te wî şandiye û kiriye rehmet ji alemê re em zarîn dikin bi bal te ve û her ji te dixwazin ya Rabbî.